Helo, enw fi Washington Williams, rydw i'n 23 mlynedd oed ac yn wreiddiol o Pontypridd. Ar ôl gorffen gradd cyfathrebu cyfryngau, nes i parhau i wneud gradd meistr yn Bangor yn cynhyrchu ffilmiau, lan at 2014. Nes i wneud ffilm fer o'r enw Canu Emrys, a ffilm fer fel rhan o'r cwrs oedd hwnna yn dogfennu pwer cerddoriaeth o fewn cadre hen bobl ym Maes Gerchen yn Bangor. Rhywsut nath y ffilm yna ennill Gwobr BAFTA yn Cymru, a ers hynny mae hwnna wedi newid bywyd fi. Be sy'n atynnu fi at ffilmiau dogfen, yn ymwedig yn Cymru, yw y ffaith bod mae yna amrywiaeth o straeon anhygoel, go iawn sydd yn digwydd yn Cymru. A mae'r ffaith o fy mod i'n gallu bod yna yn dilyn hwnna, yn fod yn rhan o'r stori yna, yn rhywbeth cyffroes iawn. Mae'r swydd yma wedi galluogi fi teithio'r byd. Fi wedi bod i Ffrainc, Romania, Efrog Newydd, Gwlad Belg, Gwlad Pwyl a popeth fel yna, jyst i wneud be fi'n hoffi wneud, be fi'n caru wneud, actually. Mae'r ffaith bod ni'n gallu teithio o un pegwn o byd i'r llall nawr yn rhywbeth cyffroes ofnadwy. Mae'r byd yn lot llai oherwydd technoleg a ffurf teithio cyfoes. Dyna beth ni'n trio wneud ar hyn o bryd yw symud y cwmni i Efrog Newydd a cadw sylfaen o holl beth yn cyffili yn De Cymru. Mae'r ffaith bod ni'n gwlad bach iawn ddim yn golygu unrhyw beth, really. Ni'n pack a punch. Mae'n really cyffroes cymryd cynnyrch sydd yn cael ei wneud yn Cymru gan pobl Cymru a wedyn dangos ei byd. O fy profiad personol i, rydw i wedi bod yn digon lwcus a anlwcus i ryw raddau i weld sut mae pobl yn byw o gwmpas y gwlad, i weld sut mae pobl yn ymdopi gyda selensau pob dydd. Mae fe'n ffordd i weld sut mae pleidleisio, sut mae y gwlad ei hunan yn cael ei redeg yn effeithio sy'n gymaint o bobl amrywiol. Pam ni'n wneud ffilm, dyn ni ddim yn wneud dau ffilm am yr un peth. Ni'n wneud un ffilm am un pwynt, a wedyn un ffilm am pwynt hollol wahanol, ond maen nhw gyd yn cael eu cysylltu oherwydd gofal iechyd neu trafnidiaeth neu teulu.